Kaukma kasa ye phai ha, Mkhuiyouh Nojoni Reang, Laikong Para, Dosda RD Block, Kanchanpur sub division ni bsing yo. Miya hor ni 12ta 1ta wo khe nouh kham ye thanng mi tini current bai de, tre bai de pho sa ye lamai ya hing ye sa ye khnari ou. Khe akhe bo ye nouh ni manoi rao tini mnai nching yo mairung maikha nching yo mungha hing khe mungha pho mairi ya hing ye, bini mkhu bai khe sakhlai khnari ou. Akhe bo ye bung brouh ang saphi ou, joto uaingsouhma nang ongja nang khe ang Google Pay ri ri nai, bo screen wo, aro wo joto no takhu mkhu mma mpha no nangkhri le nai hing ye, bung sa ye tong ou, takhu mkhu rao khatong songja se tini nouh keha keha tang la nai se khokchoima khe se ong ye tong ou. Abo no bsing se taoh se kham thanngphi mi khe, bo ni bara le kroi kha hing ye bung pho no sa ou. Akhe bo ye chung joto je khoa khonoi mai bsing le uaingsouh le nai hing ye joto no ma siri ou, khakchang ha. Current thanng no. Jaro kham ha bo si se khamo. Jang bo se brekhe bisi bo kham tham ya ni bo. Boro lo kham ta thai. Boro lo kham ta. Bo ting rao kham ha. Joto no khulumja ha, aini mung khe Lojoni, aini para mung khe Laikong para. Khe miya hor wo khe aini hor ni 12ta wo aini nouh kham thanng ja mi, manoi ma pho no mairuh si ya. Rangkhou poicha pho mairuh ya, khe mairang no ta pho no loh kham ha. Khe aini bsa rao ni ri chum, kaimo chummo pho no loh kha pai ja ha. Akhe bo ye joto nai tongnai, bo video nai tongnai rao no, joto luku rao no ang chubachu ni saingjam se, je chuja yak chujamo. Khe aini nnai rao ri chummo, chumo, kaimo, loh no khampai ja ha, nnai pho bosta thai ha. Khe 20 21 khan rao le kanai nnai pho, ang khe miyali kang ha. Khe thamso pho 4 kg, thamso pho pai tongmo, abo rao pho no loh khampai ja ha ma, manoi pho mairuh si ya khe kham thanng jamo bo ye. Joto nrao no uaingsouhmo ma saingjam sa nrao je yak chumo. Abo kham thanngmo le ma, ma bai kham saphai di aro mairuh ya de? Kham thanngmo le idea le maha pho no siruh ya, koi thahpa hor bu kroi, khe current pho no kroi. Khe ang pho no nouh wo kroi, ang pho amung song nouh wo se chu tongmo mi. Para ni brouh se si ye, ang no sa, sasa ye se ang pho si ja ou. Ang pho nouh wo pho kroi. Aini nouh sam ni brouh rao nouh kham ha kham ha hing ye chrih ja khe, baihkhlai nai ba, nouh jepho line se jepho salsa karamo nuhkhlai thanng ja ha. Khe ong khe jepho phaisra ra, phaisra ra de hing chrih ye, being toi luthaih no laruh ha. Abo being si ya ong ja khe loh paimo se nouh pho, nouh khamo pho. Khe being de sao hoih mde ha pho samai ya. Khe nouh ni hor bu kroi, current bu kroi. Current bai khamphi hingphi nai pho no ongthaih phi ya, thahpha ni hor bai khami hingnai pho no ongthaih phi ya khe ye, aini nouh khe kham thanng ja mi. Nung no le, nini mung le kma? Aini mung khe Nojoni. Acha, bsa mung khe? Bsa mung khe Dobirama. Para le? Para khe Laikong para. Mtui Gausoba ni? Pochim Bandarima. Pochim Bandarima Gausoba ni ne? Block khe? Block khe Dosda RD block. Acha, acha.